pab nias subscribe rau kuv thiab na. Peb ua neeg nyob, txoj kev uas peb taug nws yuav ua rau peb muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Tsis hais nyob hauv peb lub neej, yus tus kheej, yus lub neej lub hauv paus, yus txoj hauj lwm, los yog yus cov phooj ywg. Txhua yam no ib qho dhau mus lawm los ib qho yuav los nrog yus. Txoj kev nyuaj siab yuav ua rau peb muaj tas li. Txawm txoj kev nyuaj siab me dhau mus lawm los txoj kev nyuaj siab loj nws yeej yuav los. Txoj kev nyuaj siab loj dhau mus lawm los yeej muaj ib txoj kev nyuaj siab los ntxiv. Peb ua neeg nyob zoo xws yam li peb caij lub nkoj, uas peb caij nkoj mus tom hiav txwv lawm peb xav tias yuav tsis muaj dab tsi, tab sis nws yuav muaj tej huab cua yuav los tshuab yuav los nplawm. Thaum ntawd peb yuav tsum tau yoog kom tau raws li lub nkoj, peb yuav tsum paub tsav lub nkoj yoog kom tau cov huab cua. Peb yuav tsum mus kom dhau txoj kev nyuaj siab ntawd. Yog li ntawd txoj kev nyuaj siab peb thiaj tau txais txhua lub sij hawm, thiab peb tsis txhob ntshai txoj kev nyuaj siab. Peb muab txoj kev nyuaj siab uas peb tau txais ntawd coj ua ib txoj kev kawm. Peb yim tau ntsib kev nyuaj siab loj npaum li cas dhau los, ntawd yog peb qhov npaum thiam txoj kev kawm uas zoo tshaj plaws rau peb. Peb muab txhua yam uas peb tau txais coj los ua txoj kev kawm rau peb, peb kho peb lub neej, peb yoog kom tau txoj kev nyuaj siab ntawd, vim txoj kev nyuaj siab nws yuav tsis muaj qhov dhau, tsis muaj hnub dhau. Ib qho tag lawm los yeej muaj ib qho tuaj. Ib qho ntxiv, yog tias xws li yam peb nyob, thaum fais tuag lawm peb tsis txhob maj sawv, peb yuav tsum nyob twj ywm yoog kom tau txoj kev tsaus ntuj, kom peb pom txoj kev tsaus ntuj. Thaum peb ntsia pom kev peb mam maj mam sawv mus, thiaj li tsis ua rau peb poob, xws ntshai tsam li peb yuav mus dawm tog poob ntaiv zoo no thaum fais tuag. Txhua yam peb ntsib, peb tsis txhob maj txiav txim, peb yuav tsum coj los xav kom ntev me ntsis, thiaj tsis ua rau peb yuam kev. Yog thaum peb yuam kev lawm tsam peb yuav daws tsis tau txoj kev nyuaj siab ntawd. Muaj qee yam peb yuav tsum tau tso, peb tsis txhob xav txog. Thaum koj kawg lub tswv yim lawm, txhua yam dab tsi koj daws tsis tau lawm, koj yuav tsum tso nws pov tseg. Vim koj yim xav ntau, yim mob taub hau, koj yim muab nws khaws cia, nws yim ntau xwb. Yog li no, qhov no kav liam nws, tsis txhob xav txog nws. Dab tsi yuav tshwm sim, cia nws tshwm sim nws. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas nws los poob nrog peb lawm es nws yuav nyob nrog peb tas li mus tas li, nws yeej tsis muaj. Muaj qee yam peb tsis tau caw nws los, txoj kev nyuaj siab ntawd nws yuav los nrog peb. Tab sis peb tsis tau ntiab nws tawm, nws nyob txaus nws kuj cia li tawm mus lawm xwb thiab. Txhua yam nws yeej yuav zoo no, peb lub neej yuav tau txais txoj kev nyuaj siab zoo no. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau yoog, peb tsis txhob ntshai txoj kev nyuaj siab. Muab txoj kev nyuaj siab xav tias yog ib qho kev kawm rau peb lub neej. Txoj kev nyuaj siab hnub no, peb cia nws dhau mus, peb tsis txhob xav dab tsi ntau. Cia nws yoog, peb yuav tsum yoog kom tau nws, es peb nrog nws mus ua ke. Vim peb tseem tshuav txoj kev nyuaj siab ntxiv tom ntej, peb muab txoj kev nyuaj siab hnub no coj los ua txoj kev kawm rau qhov chaw nyuaj siab rau yav tom ntej.